sisemzimkhulu wezokurhatsha e-Open Park eJohannesburg siza nazo kunqopha nanzi ezithujileko. Although people have views, the National Commission and team have done investigations on this and the effects. Amapholisa asafunana nenkolo yebe ikhamba ngamapholisa atholakele abhubhile. Ngokunjalo, nongqongqoshe wamapholisa uba umphakathi ukuthi ungakhuluma izinto eziswisa imindeni ebhujeleko ubuhlungu. There will be a need for an adjustment on these increases because it seems if that which was intended to pay for these increases is not available. Ungqongqoshe wezemali uthi okwenzekile kwenyangeni ezimbalwa ezidluleko ngesabelo semali yicharagano nokho kuyalungiswa. Sanamukela endabeni siyanilotshisa endabeni hlalela iduze uzizwe ngathi kokuthoma ku-SABC lotshani emakhaya. Ungqongqoshe wamapholisa uSenzo Mchunu uthokozele umsebenzi omuhle wamapholisa ngokuthola indumbe ezintathu zamapholisa emlanjeni iHenop seCenturion eGauteng ngemva ukuthi kubikwa bona alahlekile ngeveke epheleleko ngelesithathu. Kanti uthumela amezwi wokuchiriya emndenini elahlekeleko. Umchunu bekakhuluma emhlanganweni wababika indaba eJohannesburg. Amapholisa la agcine ukubonakala ngeveke ephelileko nakasuka eFreystata ayokusebenzela eLimpopo. Umchunu uthi sehlakalwesi sithuse iphiko lamapholisa welizweni kunye neSouth Africa yokana begodu uthi iphenyo lirakela phambili. Umchunu uthi amapholisa aphenya icala lokubulala ungakahlosi. Kanti ikolo ebebakhamba ngayo ayikabukutholakala kodwana kutholakele ezinye inqetshana zensimbi zekoloyi endaweni yesehlakalo. Nakusenjalo kutholakele nezinye godu indumbe ezimbili kodwana amapholisa athi zona azihlobani necala lamapholisa amathathu la begodu munye wakhona bekasebenza estetshini samapholisa weLittleton ePitori. Now I want to take this opportunity as a collective family of people in the policing aspect in our country, safety as well, all inclusive of provinces, to extend our heartfelt condolences to the affected, directly affected families. Isehlakalwesi sitshiye imindeni limele kanti imindeni le ikhambe yaya endaweni yesehlakalo lapho ekutholakele khona amalunga wemindeni abo begodu minengi imibuzo ebanayo. The car has not been found as yet. No, we are still investigating. We are still tracing. Let's suppose that the accident happened on Thursday morning. Today is Tuesday. We have found the bodies, but we have not found the car. Isn't that strange? Nanyana kuzindaba ezibuhlungu nje kodwana abanye bathole ukuthula ngombana bazakhona ukubulunga ilunga lomndeni nabo. Sikisithabetse impela gore ke thotse body ya ngwanaka ele sharp so ke a tseba gore body ya ngwanaka ke yena ke ne ke lo e beya kae. Wakhathesi amapholisa athi iphenyo lirakela phambili. Indaba nasenjalo amapholisa athembele ephenyweni kungilo elizakuveza bona enze njani amapholisa atholakele sele angasekho la. Umhlangano obanjwa kabili lo eminyakeni obosomkhandlu bemfunda kunye nongqongqoshe kubingwe bona ube yihlelo la enkhulu zombuso zizokukhulumisana ngomsebenzi eziwenzako ekunikeleni abantu izenzelwa. Nazi zemapholiseni imfunda zidosa isekelo kaNgqongqoshe bona sekele amahlelo abo okulwa nobulelisi. Isifunda seGauteng sikholwa bona sizokudobha likhulu emhlanganweni lo njengoba nabaqinisa beziko eliluso obulelisi. We got a heartwarming report on the relationship and the agreement that we've established with you to assist us to deal with the issue of crime in our province. Mhlanje indaba kulu bengiyindumbu zamapholisa ezifunyeni emlanjeni eCenturion amapholisa la bekaya emsebenzini eLimpopo njengehlelo vala umgodi nakaza kunyamala liveke pheleleko. Iphenyo lekolo yamapholisa la liyaraga bathi ama-video afunyana emakhamereni wendlela zeGauteng ama-e-toll esekajanisiweko asizile.
0222, we do have a central camera that is at Brakfontein interchange that have captured the car passing there. So we presume immediately thereafter the car went then into the water, and yes, the cell phones, the signal did go off immediately thereafter. We are saying that although people have views and can share their views, but the National Commission and team have done investigations on this and the effects. Satukhlola kwentumbu ngikho kuzakuveza bona adliwe yini amapholisa la. Kanti-ke eBloemfontein izakhamuzi zakhona zithukiwe nanje, zinjalo nje yazikholwa ngemva kokutholakala kwentumbu zamapholisa la. Abantu abaningi bathi amapholisa la bewasesemachakhulu, bebanengomuso elikhanyako. More shocking is the circumstances around their death, because when I first heard the news, it was suspected that they've been kidnapped, and when time goes on, their bodies are found. It is not clear whether it was an accident or that and that, but we are grateful that they are found. Ke le bohloko haholo ka ketso e leng hore e etsahetse haholo jwang ka batho ba leng hore ke bona be re tshepetseng ho bona hore ba tla re pholosa ha ketso e etsahetse ho bona e se ka mmuso wa rona o ka tisa letsoho tlasa dipatlisiso tsa ketso e leng hore e etsahetse haholo jwang le batho ba banyane dilemong. I-Union yamapholisa i-Pop Crew ibuka umsebenzi omuhle owenziwe amapholisa we-Free State asebenze ngamandla okuphenya ecaleli. Re le mokgatlo ona wa Pop Crew re rata ho fitisa mantswe a rona matshidiso pele malapeng ana a ditho tsena tsa rona tse tharo tse hlokahetseng, ebile re batla hape ho ananela lo amohela tshehetso eo management ya Sponisa Ntlokgolo le province e ba ibontshitseng malapeng ao. Kuyokubanjwa ikonzo yomthandazo ukusekela imindeni yabongazimbi ababhubhileko eyokubanjwa ngelesine. Ungqongqotshe wezemali uhlathulule lokho kwenzekileko enyangeni ezimbalwa ezidlulileko ngesabelo semali njengecharagano enkulu. Ugodongwane uthi umthelo wepahla uyokuhlala ku-15%. Ungqongqotshe wezemali uhlathulule lokho kwenzekileko enyangeni ezimbalwa ezidlulileko ngesabelo semali njengehlangahlangano. Ugodongwane uthi umthelo wepahla uyokuhlala ku-15%. It's going to be important that we maximize kind of unity around a budget as a political tool. That's the lesson, which means we'll try and find as early as possible to craft an agreement with a number of political parties. I-ofisi ekulu yezemali ithi ibandla labasisa ngemali kunye namaziko ahlanganisa ukuhluma komnotho akakathwenyeki ngokubuyekezwa komthelo wepahla i-VAT ngomthelela wayo ehlelweni lemali zelizweli. The costs that are incurred in terms of the budget process are mainly related to things like travel, accommodation, printing, advertising and so on. And so the costs associated with the past two budgets does not constitute fruitless and wasteful expenditure. Ugodongwana uthi ukuboleka imali akusilo igadange kufanele lithathwe, wangezelela ngokuthi lokhu kuzokuthwelelisa inkolodo elizweneli. Unobhala zombelele we-ANC ufikile Mbalula uthi ayingafakwa i-ANC endabeni yokubhala ukukhutshulwa komthelo wepahla i-VAT. Umbalula utsho lokhu nabe kakhuluma nembiki indaba ePitori ngesabelo semali esibuyekeziweko esizokwethulwa ngomhla ka-21 kuMrhayili. Nabe kakhuluma nembiki indaba ePitori unobhala we-ANC ufikile Mbalula uthi i-ANC izibophelele ekukhulumisana namalunga we-GNU ukusekela umhlahlandlela wezemali obuyekeziweko. Umbalula ungezelelo ngokuthi ihlangano le ifuna ukubona kungezelelo ipahla nganamthelo. We call on government to ensure that we have a budget that reflects a conscious decision to protect the most vulnerable while ensuring the budget remains a tool for inclusive growth, job creation and economic reconstruction. Umbalula uthi nanyana inhlangano ezimalunga we-GNU nemigomo engafaniko lokho akukazi ukuliya ukusebenzisana.
Umabhalana osele athatha umhlala phasi okhabe asebenza esibhedlela seStenga mhlazana kuza kubhubha inkosi uAlbert Luthuli utshele ikhotho kaMagistrate wePietermaritzburg bona akazi ngephenya lokthoma elimalungana nokubhubha kwakaLuthuli ngo1967. uMohammed Manjo ungomunye wabantu bokthoma ababona uLuthuli nakafika esibhedlela. uManjo utshele ikhotho bona ukube nje wakhe wabizwa bona azokufakaza iphenyweni lokthoma ubufakazi bakhe bebuza kuveza ithla. uLuthuli wabhubhela esibhedlela seStenga ngemva kokuthi batsho atshayiswe isitimela sePahle eGrootville KwaZulu-Natal. Lobufakazi bethulwe kabusha kuhloswe ngakho ukuqondisisa kahle ukuthi yalimala kanjani inkosi Luthuli. Kuhloswe ngakho futhi ukuthi kulungiswe okwabhalwa embikweni owakhishwa ngo1967 owawuthi inkosi Luthuli yashawa iguzu eGrootville. Namhlanje uMohammed Manju utshela inkantolo ukuthi kwakusetshenzwa kanjani esibhedlela eStenga. Lokhu kubandakanya nendlela iziguli ezazamukelwa ngayo. Uthi inkosi Luthuli yamukelwa ngasohlangothini okwamukelwa kulo iziguli ezimnyama. Uthakamazi udokotela owayebheke inkosi Luthuli akazi noma ukhona yini owakwenza lokho. Lokhu kuyaphikisana nofakazi obethulwa ngesikhathi kuhlanganiswa umbiko wokuqala. Okunye kwalokho igama likadokotela okuthiwa nguye waveza ukuthi inkosi Luthuli isikhotheme. Umanje uthakakhumbuli kubizwa noyedwa umuntu omnyama wayesebenza esibhedlela ukuthi azothula ubufakazi ngo1967. Kusenjalo abaholi beANC basalokhu belilandela lolu daba. Bathi okuvelayo njengamanje kumqoka kakhulu ukuze kulungiswe umlando. History for future generations, it's important, but also for the family, because I'm sure this inquest has two meanings to the family, maybe more, but it is painful because it's opening up the painful day. But I'm sure they are also happy that the record is going to be set straight. History will be told properly and the cover-up is being exposed. INPA kulindeleke ukuthi ibize oqhwepheshe abahlukene ukuzothula ubufakazi ngesonto elizayo. Kwizindaba zeSABC ngu-Ayinda Mhlongo eMgungundlovu. Nasibuya entolo. Umthethosisekelo welizwe lekhethu uthi akungaliyeki ukufunda kwembotshwa azinikelwe ama-laptop zirage ngomsebenzi wazo wesikolo. Sisaraga nendaba zesiNdebele lapha nazikuphundileko uyazithola ku-YouTube, SABC Plus, TikTok, X naku-Facebook. Asifake nazo. Nasiqala ezivela ngaphandle, amajoni weSADC athomile ukusuka inkampeni zawo ezingePumalanga yeDemocratic Republic of Congo ngemva ukuthi aqede umnyaka wonke alinga ukusiza amajoni weDRC ekulwisaneni namavukela mbuso. Ukusuka kwawo kuza ngemva kwenyanga abaholi bamazwe weSADC bajamise umsebenzi lo ngemva kokuthwelela kokulwa ekubangele ukuwa kwedorobha iGoma. Amajoni weMalawi, weTanzania neweSouth Africa athomile ukusuka ePumalanga yeDemocratic Republic of Congo khamba ngendlela evele edrobheni iGoma erabhule eRwanda achinge endaweni yokubuthana eTanzania. Amabutho amajoni la athunyelwa nakuyokuphela u2023 baholi behlanganisela amazwe weSADC bona yokulekelela amajoni weDRC ukulwa namavukela mbusi M23. Kodwa umnqophebe bawile lapho ujanyiswe ngondaka ngemva kokuthuwelela wepi. Amavukela mbusi M23 athombila ulo ledorobha iGoma ngoChirhweni lapha amajoni ali-14 weSouth Africa asala khona ekundleni. Baholi bamazwe weSADC bagcina bakhombela bona amajoni la aphuma elizweni eliya. Kodwa namhla amalanga ali-12 inyanga le amavukela mbusi M23 aphakamise bona ibutho lamajoni weSADC liphume ngorhabaka endaweni leya ngonobangela ukuthi batsho lisebenzisana namajoni weDRC nezilwi zewazalendo edrobheni iGoma. Inkhulu zeSADC ziphika ziyathinritha ngebatsho le. Abaholi beAfrika nebehlanganisela yenitshaba ezibumbeneko i-UN babawabona kube nensombululo eziletha ukuthula epini ethinta iDRC, iRwanda nezilwi i-M23. Ngeveke epheleleko iRwanda neDRC ziklikitha isivumelwano sokuqeda impilo eAmerika.
Ikhotho yezemthethosisekelo ikhuphe umyalo uthi ukukhandela imbotshwa bona zibe nama-laptop ngemaseleni akusisemthethweni begodwa kukhahlumeza ilungelo lokuraga ngefundo. Isiqondo sekhotho silandela isithijilo sesibotshwa uMbalenhle Ntuli onganga ngelithi umgomo womnyango wezokuhlengwa kwesimilo umkhandela bona abhalelwe kufunda. Ikhoti ikhupha umyalo othi imbotshwa kufanele zivunyelwe ukufinyelela ama-laptop bona ziwasebenzisele zefundo. Umgomo womnyango khathesi uvumela imbotshwa ukuthi zisebenzise ama-laptop ama-iri amahlanu kwaphela emalangeni akhethekileko. Ikhoti yale bona umgomo lo awukhambisani nomthethosisekelo begodwa uphula imbopho zombuso. Ijaji lekhoti ezomthethosisekelo uSteven Majid uyale bona umgomo lo kufanele ulungiswe ukuvumela ama-laptop angana-internet bona avunyelwe emaseleni wembotshwa ezizihlolise njengabafundi. The policy procedure directed at formal education, as approved by the second applicant and dated 8 February 2007, is unconstitutional and invalid to the extent that it prohibits the use of personal computers in cells for purposes of further education in circumstances where such use is reasonably required for such further education and is set aside. Ikhoti ifumene bona umbuso kufanele bona ususe inqabe ezikhandela imbotshwa bona zikwazi ukufunda kungabi ngiwo owenza inqabezo. Ekhasini lethu le-Facebook sibuze ngayo le ukuthi imbotshwa zibe nama-laptop nangabe ziyafunda. Nakumbono wakho uyalandela mbukeli. Uhulumende akenzi kuhle unikela imbotshwa amalungelo amanenkulu vele nazo izibosha zingabantu zinamalungelo. I-laptops ezixazikhoyo ziwenza umsebenzi belula kulula ufikelela kwinto ezininzi. Yonke into yesikolo ngoku efuneka igugliswe. Umuntu osafunda isikole nje akangena emacaleni ukuthi uyoza aboshwa gwetshwa. Yiko lokuthi ijele lethu sekwaba umbuso nje. Mara abantu babotshiwe musa. Wayifanele batholile kuzari basethrongweni. Inkantolo enjani lena efuna ukunikeza abantu ababoshiwe amalungelo. Izinkani zethu ziyafunda ezikoleni azinawo ama-laptop. Imali yethu yonke leyo yentela okuzodlalwa ngayo kuthengelwe izephula mthetho ama-laptop. Abanye ulwazi lo bazolithola ngale ngasejele bengeke balithole nabangapha ngaphandle emhathi. Phela nabo babantu. Kodwa kumele kuqashele ukuthi lama-laptop lawa bangagcini sebenza izinto ezigebengu ngawo. Kanti umbona ngeumbukeli SABC ayizukuthwesa umlando wokuziphendulela ngombono wombukeli. Kezemali randa liqinile nalinganiswa nezinye imali ezikulu. Zihlahla kuhlwile niphethe ziphi ngapho? Siyathokoza Cedric silotshisa umukelo khona usekhaya ngolosithathu ke namhlanje lihlelo elikhethekileko kunehlangano lapha eceda ukusungulwa ejamele abahlali ngokunjalo nabasebenzi bemaplasini kuvela ukuthi batsho nje sekunabanikazi abatsha bemaplasini okubabantu abanzima batsho bathi nabaceda ukuthenga iplus bafune ukukhipha laba abantu ababathole lapha ekade bahlala lapha emaplasini ngiyo ke indaba esiyiphetheko namhlanje sithokoza ithuba. Sithokozile Sihlahla sikhambe soqala ubujamo bezulu nobusayi. Ekhaya ngelesithathu ntamba manapho-ke ubujamo bezulu sibona lapha amathuba wezulu ngapha ngeTshingalanga Kapa nge-30% kanti-ke nawuthi uyacala eTlhagwini Kapa ukutshinga lapha ePumalanga Kapa nge-60% livalile-ke ngamafu ngeGauteng nawuthi uyacala ngale ngeGwineli ngePumalanga atholakale nge-30% kusasa-ke nakhona kusesenjalo ngale ngakubo-Durban ikungule oyibonako yinengi kangaka nje abantu batsheje bayelele-ke ngapha ngeGauteng kusasa amathuba wezulu athi 60% kanti-ke nalapha eCape Town atholakale nge-60% sithole-ke isilemukiso sivela
evela kwa South African Weather Services bathi ke kunomoya obukhali ke owenza ilwandle ukuthi libe bukhali ngale ngePumalanga Kapa ke nemjijo iduma kumbi ngapha ke endaweni ezingale ngeNorthern Cape nasithi siyaqala ke nelwandle lagodu libukhali hle ngale ngeCape Town nawuthi uyaqala nangapha ke umoya unamandla ngale ke ngePumalanga Kapa eGwini kanti ke lo mjijo oduma kumbi endaweni zangapha ngeGauteng siyakusuduka ukuthi uboneke amazinga okushisa sithome ngapha ngeGauteng lipholile kufuthumele ePitori neBronkhorstspruit nge24 lapha ke eLimpopo sibona nayo ke ifuthumele endaweni eziningi kushisa iPhalaburo iThohoyandou neMusina iMpumalanga ibonakala ke ipholile endaweni eziningi kubomhlanga Middelburg eMalahleni lapha eMbombela kufuthumele isikhukhuza yona iyashisa nge36 kwaZulu Natal ibonakala ke iMakhazana endaweni zalapha eKokstad nePietermaritzburg kanti ke eRichards Bay kufuthumele iDurban ipholile nge22 ngale ke ngePumalanga Kapa sibona ke kumakhaza endaweni eziningi abantu bambathekile lahlangothi ngale ngeTjingalanga Kapa nakhona ke kumakhaza endaweni zabo Cape Town makhaza endaweni eziningi zesifunda kanti ke eNorthern Cape bonakala emakhaza khulukhulu lapha ke eSutherland eFreystata ke kupholile endaweni eziningi bese kumakhaza lapha eViepenar kanti ke nangale ke ngeNorthwest sibonakala isifunda sipholile siye ngokufuthumala sibona nekoti ngesikhathi silandelako dido Namhlanje kulungile ungalindela indaba zesizulu ngesimbi yakhomba bese kusasa zikhona indaba zeSwati ngesikhathi esifanayo isale nomusa